Tolemia SNR comeza este 2018 cun especial mulleres. Cardigan Bridge. Valiente. Rebeca Jiménez. Porque maldita suerte, yo me alejé de ti. Porque maldita suerte me alejé de ti. Jane Joy. You. In the morning I call you, set a fire on Eyes. Patricia Moon. To a little child, and he tried to steal his little maid. But the clever small boy fled from this fucking place. Rosa Cedrón. Pudiese entrar una mano amiga, una luz para tu vida, una razón para continuar. Emprender camino. Annie B. Sweet. Getting older, we're getting older, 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 getting older. We're getting older, we're getting older. Mulleres. Moitas mulleres este xaneiro en Tolemias. Sí, en R.